Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Pemirsa TV Tabalong rahimakumullah. Ada sebuah cerita seorang tukang bangunan. Si tukang bangunan ini bagawi lawan seorang pemborong. Suatu ketika rupanya si tukang ini asa uyuh sudah bagawi lebih berpuluh-puluh tahun, sudah asa tuha sudah bapadah lah lawan si pemborong tadi. Bos, ulun busai hendak pensiun nah. Artinya hendak baampih bagawi, harapannya mudahan dapat pesangon kah. Karena lawas sudah bagaulan si bos. Ujar bos, jangan dulu. Ulahakan aku sebuah rumah lagi, ujar bos. Bila tuntung sebuah rumah tuh bos, ayo hal marah lagi hendak baampih pensiun. Nah, mandangar sebuah rumah lagi hanya kau pensiun. Nah, bacapat si tukang tadi mau ulah. Pokoknya asal jadi aja nyaman aku pensiun, ujar si tukang tadi. Jadi mulai asal-asalan nggak bercapat bang. Ketika rumah selesai, ia berkata kepada bos, nah nih rumah pian selesai, nah kuncinya. Ujar bos, hadang dahulu, kayaknya dahulu pensiun. Rumah nang ikam hanya ulah tuja bos. Itulah nang ku hadiahkan gesan ikam. Nang gesan pesangon ikam dia itu rumah tuh gesan ikam dia si bos. Takajut si tukang. Kenapa si tukang takajut? Di hati si tukang, jakanya aku tahu pada gesan aku, jadi tukang ada aku mulah asal-asalan nang itu. Baik-baik tuh Pak, aku malah kada tahu. Bos kada berpadah pada gesan aku, jadi si tukang. Hadirin sekalian rahimakumullah. Mungkin kita akan berpikir, artinya si tukang tuh karenanya gawi asal-asalan bang nih. Pas gesan seorang. Nah, jadi kita seakan-akan memponis menggerakkan si tukang itu orangnya apa? Nah, orangnya kada disiplin bang ya lah. Nah, kada tahu pada gesan seorang. Tapi sebenarnya Pian, kita pun juga seperti itu. Banyak di antara kita untuk diri kita sendiri asal-asalan. Kada tunggal si tukang tadi. Coba lihat. Kita mungkin semua kita ingin masuk surga. Tetapi coba lihat ibadah kita. Kita asal-asalan ibadah kita. Manu asal sambahyang, kada tahu bujur lawan salahnya, kada belajar nang kaya apa rukun, syarat dan pembatalnya. Puasa asal-asalan, ibadah lain asal-asalan. Padahalnya itulah nanti yang akan kita nikmati di hari kiamat. Kita bertahan nak masuk surga, tapi amun kita gawian ibadah cuman asal-asalan, lu ke surganya asal-asalan juga. Tapi kada datang surga tuh nang asal-asalan. Semuanya harap surga, cuman bertingkat-tingkat. Kalau kita katakan tingkat nang di bawah kayaknya. Nah jadi itu. Terkadang kita nang gasan kita kada sadar asal-asalan juga. Jadi yuk kita ibadah bujur-bujur, jangan sampai asal-asalan. Ibadah itu yang terpenting cuman satu, diterima, itu aja yang penting. Nah, tapi bagaimana caranya supaya ibadah itu diterima? Kita perlu 3 ilmu. Pertama, ada yang namanya ilmu tauhid. Tauhid itu untuk mengenal Tuhan kita, siapa yang kita sembah. Kita hendak mengenal seseorang, misalnya kita harus tahu siapa namanya, di mana tinggalnya, apa pekerjaannya. Nah, itu kita mengenal sesama manusia. Seperti itu juga kalau kita ingin mengenal Allah. Adakah Allah? Ada sifat sidin wujud. Kapan sidin mulai ada? Sidin kidam, tidak ada permulaan. Sampai kapan sidin ada? Sidin bako, kada ada peampihannya. Kemudian kayak apa? Keadaan sidin, sidin mukhalafatuhu lil hawadis, kada sama dengan segala yang baharu. Kemudian kayak apa lagi sidin? Sidin qiyamuhu binafsih, berulah sidin kada berhajat lawan orang lain, kada berhajat kepada alat. Berapa orang sidin wahdaniyat. Nah itu ilmu tauhid, mengenal siapa yang kita sembah.
Kemudian selain ilmu tauhid ada lagi yang namanya ilmu fikih. Fikih itu supaya gawian kita bujur. Jadi kalau di Tuhan tahu, gawiannya pulang supaya bujur. Kalau cuma tahu di Tuhan tapi gawian luput, salah juga kita. Pernah terjadi pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ada orang yang sembahyang di masjid Nabi. Setelah selesai kata Nabi, ulang lagi. Ulangnya sembahyang selesai, ulang lagi Nabi, bulikinya pulang sampai 3 kali Nabi ulangi lagi. Ia berkata, ya Rasulullah, kak ini pang kasanggupan ulun sembahyang. Ujar Nabi, orang sembahyang tuh kak ini cara. Nah itu ngarannya iya fikih tadi. Nah jadi bila sudah tahu di Tuhan, gawian bujur itu ibadah namanya sah. Sah itu artinya gugur kewajiban. Belum diterima lagi, belum pasti lagi. Nah, jadi kalau cuma tahu di Tuhan gawiannya luput, salah. Atau gawiannya bujur tapi kada tahu di Tuhan, salah juga. Jadi harus sepaket tahu di Tuhan, yaitu dengan bertauhid, dan fikihnya juga gawian bujur. Nah, bila sudah 2 tadi, maka ibadah itu namanya sah. Kemudian kita perlu ilmu yang ketiga, namanya tasawuf. Nah, tasawuf itu supaya ibadah kita ada nilai. Bisa jadi sembahyang kita bujur, tapi kita minta nilai dengan orang lain, namanya riya. Atau kita merasa hebat, namanya ujub. Nah, ini penyakit-penyakit yang bisa menghilangkan pahala ibadah kita. Nah, jadi dengan adanya ilmu tasawuf, nah lalu ibadah kita ada nilai. Ada nilai itu ya namanya ya diterima. Pemirsa TV Tabalong rahimakumullah. Nah jadi 3 ilmu ini supaya ibadah kita diterima. Tauhid, fikih, dan tasawuf wajib kita tuntut. Bahkan Rasulullah bersabda, Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu hukumnya wajib untuk orang Islam laki-laki dan orang Islam perempuan. Ilmu apa? Ilmu yang 3 tadi. Tauhid, fikih, dan tasawuf. Di hadis lain kata Nabi, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Ilmu apa? Ilmu yang 3 tadi. Dan bahkan saking Nabi menyuruh untuk menuntut ilmu, ujar Nabi, utlubul ilma walau bisin. Tuntutlah ilmu meskipun sampai ke negeri Cina. Maksudnya adalah seandainya nih di Banua kita nih saiku-iku ada nang bisa melajari ilmu nang 3 tadi, tauhid, fikih, dan tasawuf tadi, nang ada tapi orangnya diam di Cina, kita wajib pergi ke Cina untuk supaya jangan sampai kita kadang mengerti, kita buta ilmu nang 3, wajib kita tulak ke Cina. Kalau nang bisa cuman ada di Cina orangnya, tapi mun di Banua kita ada aja nang bisa melajarkan ini, ada perlu ke Cina. Nah itulah maksudnya. Pemirsa TV Tabalong rahimakumullah, semoga kita bisa memperbaiki ibadah kita sehingga ibadah kita sah dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala yang bisa nantinya menyelamatkan kita dunia wal akhirat. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.